nu bemid ag léamh Neill le Pádraic Ó Conaire as an leabhar Rogha Scéalta. Agus anois, Neill. Ní rá de tholas sa seomra ach go dánig isteach tríd an inneog ón lóchran sráide a bhí ina hasamh ag chur Neill an tí. Ach mar a raibh féin bhí Bain ann agus í a chur isce ar na plandaí a bhí a moscí ar lech na fuinneoige. Agus ar bhórd beag a bhí ar taobh istigh, do bhosc cúra an bhlátha bhuí is mó a thug sí ara. Ach nóir dhearúd sí an uaise ná na nónaí dearga. Anois agus a rís dhearcha sí an nán trasna na sráide cuainge ar cheach hail. An inneog a bhí ar éon áirde leis an ground tríd ar éach sí féin. Bhí si gan scá, gan dalóg agus chunig sí fearr óg nach raibh mórán th 8 mbliana déag. Híal fá ina hí ar bord ar a raibh mórán leabhar agus pápéir. Bhí clocha ar an mórd freisin, agus ó am go ham bhriseach sé bliúra de clochta le casúr beag agus thosaíoch á scrúdú. Tháinig cat mór dómh trasna an uorlár is seomran an mná, agus a arabal in áirde aige, léim sé ar chathaoir I bhogas de. Bhain tú get asam a chadaí thuamh ar siise? Hí sí féin ag an bhuineog, léim an cat thuamh ar an ghúlan agus thosaigh ag crónán. Ach ní ar an gat ná ar an bhosc an bhlátha bhuí a bhí a thara ach ar an teach hail. Bhí an fearr óg os ceann na leabhar agus ag buint meabhrach as na clocha fós. Ach ní raibh éon ard ag an meán a bhí ag an bhuineog ar. Ar na fear a bhí tar éis a bheith ag obair ar an taobh amuid den teach a bhí si ag féchant. Bhí dréimar a lo le baile an tí fós agus fearr in áirde ar. Bhí córtha nua curtha acu ar an teach agus bhí idir ag féchant ar go bhheicidís an raibh sé curtha suas ag gearrtacha. Bhí an sean cheann a bhuineach a nuas ligthe isteach leis an mala, lé an bhean a bhí ag an bhuineog an taitneamh a bhí ar. Mícheál ó Chiarháin, ceannaí ábhar. Tháinig Bain amach as an teach hail agus déag si go géir ar an córtha nua. Bhí cúla bhaintrí orthaí, bhí si sásta leis an obair, a hanam féin a bhí ar an gcórtha nua. Anam an éar a chailech a bhí ar an sean cheann. Chuireadh an sean córtha isteach I gceart agus d'imigh an capall go rion réig suas an tráid. Ach níor imigh an bhean ón bhuineog, bhí tuirse orthaí. Bhí si go gnóthach I gcaitheamh an lé. Bhí céard wathaice, céard de bhí an úsáideach den phobal. Nuair a bhíoh daoine a gruachas I gcathair na trí isce, nuair a bhí an sean droscéal na nachris acu aspa oibre, aspa airgid agus aspa bia, asca chuileathirt, bhí a cruóg orthaise, ag túirt cabhrach dóibh a bhíoh si. An fearr a raibh léin a bhaith air, nó an bhean a raibh bróga nach raibh róchaite faoin na cosa, níor chail dó sin a bheith in aspa airgid. An ád is a bhí siise sa chathair. Bain íal a bhí intí an níor bheith ach Bain chóir a raibh ticéad beaga clómhúilte aici agus é ina bháin agus ina dhearg orthú céir de bhéh le níoch ag an té a díorthach cabhar orthaí. Má tanta a bhéarthach an bhrancach orthaí, mai uncle a bhéarthach an sasanach orthaí. Níor tugach orthaí I gcathair na trí nisce ach Neill. Ní raibh buíal ar aine dul amú dá méadís ar a lorg. Déachach sé na trí líthróidí práis os ceann an doris. Dá Neill féin ag an bhuineog ag dearca an ann ar cheachan Chiarhánig agus ar an bhearr óg úd a bhí os ceann na leabhar, agus ar an gcórtha nua. Bhí bolla chúra an bhosc buí ina strón, bhí an cat mór nó an gadaí dúmh mar a thugad sí ar a gúlan agus é ag crónán, ach bhí siise ag déanamh na smaointe. Gach éile ihe le 9 mbliana déag chuíoch Neill ag an bhuineog seo, ag féchant an ann ar cheachan Chiarhánig agus ar an sean córtha céir de úd a bhí ar an mala.
Cheap si go raibh ahrú mór an Scéal ó nach bhacha si a nach dé. Thosig sean cuimhní ag teach chuaigh dá míle buchas. I dosach, bhí na sean cuimhní seo gan chruch gan chuma mar a bheith ceolrán a bheith ag imacht ribh an ghaí. Ach bhíadar ag éirí níos cruinne agus níos beachta I leabhar a chéile, go rabhadar ina pictúrí beoga soléire os cór a súl agus iad ag teacht agus ag imacht gan fuisamh. Ní acha si an teach hail, ní acha si scoláire, na leabhar agus na cloch, ní acha si an chortha nua a raibh anam bhantrach an chiarabháin ag air. Bích is gur a béis sin na chur an sean cuimhne go dosach ach chonig si pictúr os cór a súl. Chonig si fearr ó coil a raibh gá húl glasa ina ceann, gá húl glasa granmhara, a bhíoch ag síormhaga faoi gach néan, ag go bháil thar inóige an tiopadó. Féchann sé isteach ar an buinte céanna is a déag siise amach, seasan sé, féchann sé ar na hairí atá sa bhuineog, féchann sé ar an bhean óg. Ach nach fada an tachar ní mbliana déag, dairigh an bhean a bhí an bhuineog, chuaigh si go doras an teomra. Bhain si anús graf gréine bhí crucha ar an mala agus déag go géar leis an solas a bhí chuaigh isteach ón tráid. Lig si os na hrom. I féin a bhí ann, nóair a bhí sé 7 mbliana déag díos. Bích is go rá an graf gréine sean, agus é scríofa ar stáin glas. Bhecha is ag duine gan sean cuimhne ar bithe bheithaige go raibh Neill dá thúil an uair sin. Agus ní bheadh sé ag dul amú go mór dá na broch sé go deochach fearr óg na súl glas granúr a ríis. Agus tháinig, nach bhacha Neill é inis féin bích is go raibh 8 mbliana déag imethe ó shin. Chonig si inis féin é, bích is gur ar an scoláire úd a bhí cromtha os ceann na leabhar a bhí si ag féchant. Bhuail sé isteach lád á raibh si féin ag tuairt aird an siopa. Nach é a crí a bhí ag léamh nuair chonig si é, ní raibh éon túla ce leis ar nói. Leag sé uaradóir ar an gláir, cé bhéad ar seisin, agus sin é an chéad ocail a chúla si uí riamh. Déine si sin dó, cén taitneamh atá ort ar siise agus peann ina ghlacha. Mícheál ó Chiarabháin, scríomh si ar an hicéad beag é, tháinig lisne ina grua. Thug si an tairgid agus an ticéad dó. Dúirt si rud éigean faoine athair nar chur an tairgid chuige in am, ach bhí gá thúil có beoga agus có magúil sin is gur cheap an chalín go raibh a fócaí lán. Céir bhé an tathair nar chur an tairgid chuige in am, céir de bhí sé a déanamh ag gahar na trí nisce. Bin iad na ceisna chur an chalín óg arthaí féin nuair a d'imigh sé. Cheap si gur lé féin a eicáil a tháinig sé, ach ní dhearna si ach gáire nuair a cheap. Haithnig a chlór leis an galín, agus an dá thúil glasa bheoga granmhara úd a bhí aige, agus a cheann catach. Bhí súil ag an galín go deochach sé a ríis. Bhí súil a cit go gcurthacha athair an tairgid chuige lena uaradóir a áil. Cheap si go mór an paca é dá gaileach sé é, ach misim a bhainaí nar chail, tháinig sé a ríis agus a ríis eile, agus tráthúil go leor is í féin a bhíoh sa siopa i gcónaí. Casadh le chéile go minic iad ina dhé sin, ar an affran moch dé dónig i sépéal níomhóin, ar an tráid nuair a bhíoh si ag siopadóracht, ar an loch nuair a héach si féin agus a hathair ag imramh ar an dónach, deachach si uthí é ina bháid féin. Faoi bhealtainna bhíoh an choráin uireas sa sépéal gach ihe, bhí seisin ann darna ihe, carvis dó go míoh siise ann, ach d'éirigh si an mhór le Mícheál ó Chiarabháin. D'éirigh an scoláire óg a bhí sa teach hail ar cura an chortha nua air, hín sé na Gaeilge, déach sé I drón na fuinneoige, gheat Neill, ó nach é a bhí cosúil lena hathair.
Bíochas gur I mosc an bhlátha bhuí a bhí na súla sáite aici, is ar an lá úd a neachi si ag umrah ar an loch le hathair an scoláir a óg. Úd hawl a bhí ag sína na Gaeilge a níos a bhí Neill ag cuimhnamh. Lá bratha gréine I dús saoraigh a bhí ann. Bhí an tír faoi bhlá, an loch in na scáthán mór lonrach airgid sínta amach uhu ar gach taobh. An bád beag a glúiseach tríd an isce go réig suchar mar duine a bheith ar leabhar. Eisin ag umrah ise ar an stúr. Le gach bhuile umrah ligach sé siar I féin mar a bheith sé ag imacht uhi, ach go bhfuilach sé ar an athbhuile agus thosóch an bhirt ag gáire. Mar a bheith I spirt ar ein intin faoi bradégan. Agus bhí, mheasad ar birt go ma bhrá I an óige, nach raibh ein severas ann nach I, ag teach do bhaile dóibh tránóna. Nuair a bhí an méid sin den scéal athbheote ag an nean a bhí ag an bhuineog, dair si in na seasamh agus leabhar ó sord. An méid ahar sásta ar sesin. Féach ar sa mise. Agus tá tú féin sásta ar nói. Nach tá ag maga ar sa mise. Chi an bhean chus na bhuineoige a ríis, agus fós sé bríd ní rúháin agus mise agus má winter ag fannacht leis an sépéal ar siise go searabh. Is I bríd ba cheantach, chuid si uim ach a bhríd. Dairigh Neill in na seasamh agus bhagar si a láimh ar an teach hawl agus ar an scoláir a óg. Ach nár hé mé faoin gré a bhríd. Chur si cosclé féin, chonig si bríd ní rúháin, bantrach an ciarhánig sa seomra hawl ag labhart leis an scoláir a óg. Chur sesin a chud leabhar agus a chud cloch I daisce, an échant a thug an scoláir a óg dá máthir. Chuaigh sé go crí sa meán na bhos mar a bheith scían géir. Fóg an báthir nó sa bhí aici ó fágach ina bantrach, agus dimí le dul chala. Dá Neill ag an bhuineog ina teach féin. Na sean cuimhní a bhí ag teach chuaigh le 2 uair, ach a dimig a ríis mar a bheith locháin, ribh an lí, mún líoch agus daingníoch agus fuineach ina chéile iad, a ríoch a groch agus a nádúir. Ní sean cuimhní a bhí iontu anis ach smaointe. Smaointe troma bráin agus fuatha a bhí iontu, ach go raibh an fuatha ag fáil treise ar an mrán. Gach ila nóméid, níor éid si an fuath sin a dhíbert, níor éid si dul uí, agus dhin an fuath an díaltas. Rud copartha, cheapsise a bhí sa díaltas seo, rud a bú fásaí agus do bhiltaí agus beagrána ná an tathair a dhéine, rud bio, rud naimhdúil a bhí ann dar lé, agus dair si de dhéit lena shrid. Chur si rá láimh amach uhi leis an naimhid nua seo a chuineáil siar. Bhí corc mór ann, amach lé go bio as an seomra, chas si I féin ar a glúine os cór altóra bige a bhí cuise leapan, focail níor tháinig as a bhéal, agus ag luascáin a náil agus a náinde. Os cór na haltóra bhí si féin ina pádar bheo. Bhí an naimhid faoi chuisice cheap si, ach rúsigh si sean cháit, an bhean aimsire a bhí aici lena géarrháil. Maidin, doscail Neill an siopa mar gnáth lé ar leathuair tar éis a seacht, fíor churghuine a thugach isteach chomh muc sin, agus dá dachach chur sean cháit ílach orthú fannacht go dagach a maistras a bhaile ó Efrin a hocht. Ach an maidin seo ní raibh an siopa ach oscailta go bhacha Neill féin Bain chosnacha cuithi I le trasna na sráide. Bain bheag ateach a bhí intí, agus scion ina rách súil. Cheapfá orthaí ar siúil, ar an méal lag, ar an bhéchant bheo hapa a bhí ina súile, gur bhí féin an fatíos ina bhurm mná. Bain den na mná beaga cráite sin ectar go minic I measc na mocht sa mailte móra
a bhfuil a nilla gníomh ina leis scéal go blid bio ar chorbe. Bhí níán lena brolach. Leag si an bart mór a bhí ar iomparacha ó scór Neill mar ghuine a bheith ag déanamh íberte. Bar le Neill an díal féin a eáil ná í an tráseo de wadan. Ní raibh éon olca cé de, ach bhí orthaí an naimhid a chasa lé agus í ina sí ag an bhuineog a chur faoi chuis. Cuid de ghlachaíocht an naimhid sin an bhean seo a heol a chuaigh sul a neacha si ar an affran. Nár cheap si a réir gur bé fear na mná bige a chuideoch le sása bh bhaint amach, le díalta sa bhaint dit na ciarmhánig, fear mór óla bhí ann, agus dá méid sé féin agus an scaláire óg ina ggóráite, féach an chuí ar imige athair, dá ligeach a bhean dó nach maróg sé é féin leis. Bhí an dúil sa bhuilig na ciarmhánig cheap si, ach ní ligach bríad brain thar an tarseach. A Neill, níl an nabhad faoi chuiseagat fós, doscail Neill an barta lag an bhean ar an glár, gúna fada lín éidig a bhí anada, andial, an chúm sa chawo, chúna ní nuair a bherthe, an céad rud ar lag si lábhar, lag si ar a lehéamh é. Nach bhfuil sé gobar ar sa Neill leis an man bheag. Tá ach tá raibh a gin ólta ige, bhí sira beag aige, tá sé ag ól le ceithre lá, anis a gúisigh sé, leagaigh sé an teach orm mar a bhaigh me cúpla glunne fuisci dó. Bhain Neill cúpla léana as an mart, cúpla léana gan bhain cialí a bhí có beag bídach sin is nach déadí sé bhábó ceap fá. Leag si os ceann an gúna ad a bháin iad. An drochó luadar ar sa Neill, mar an drochó luadar ní ólach sé. Bhain si gá fér a bróg, stocí a chug Neill orthú as an mart. Mé féin a chinitáil iad ar sa an bhean bheag, féach na ribíní bratha a churas antú anas nach ditadís dá chosa. Híal an níán breth orthú níor éirí leis. An drochó luadar ar sa Neill agus í ag leagant na mróg nó na stocí os ceann an gúna ad a bháin. Chuig an scaláire óg mac an ciarmhánig thar an doras. Féach an fear óg sin ar sa Neill, ní ólann sé brain, ní héann sé sa droch chuidechan. Leag Neill cóta beag bídach den lanín gur mos ceann na nairí eile, cóta beag bídach a rinneach leis an bhuach de chanáil ó bhíon cneasbog chura a mhoragachta a bhí ann. Cíal sesin bre air, níor lig a bháthair dó, bíag is gur bé a cóta féin é. Marach an drochó luadar ní a bheith orm a cheach chútsa leis na hairí seo, marach iad nach é a bheith go sásta ag amach de fud na tíre a bailú livanna dó féin agus áit scrúdú, ar sa an bhean bheag go lághlórach. Bhain Neill brat mór bán a chinitála le mhórgacht a chosint ar chuí agus ar airthin as an mart. Chanig sí an scaláire óg i gabháil thar an doras an athúr. Beag buíal go nólthach sé an irid ar sa Neill, dá méid sé i gcuidetáin an ir óg sin. Bíonn an bhirrtacha ag amach de fud na tíre eisin ag bailú livanna. Níor éiad Neill a héile a rá, níor cheap si an méid sin féin a rá, ach scur an caint uthí dá buíochas. Bhí an návid ag go bháilde, bhí an rud mór corpatha a cheap si a chlí a réir ag drana lé. Dá méach an scaláire óg ina chórádaí ag fear na mná seo, ní fada go méach an bhirt sa droch chuidecán, ní ada go nólthach an scaláire óg brain, ní fada go méach an dúil nimhe ann, ní fada go méach crí cráite ag go bháthair, a cé siúd a chuid an fear uthí féin. Sin é a cheap Neill, ach ní dúirt siach, an targad céanna atá uait is tócha. An targad céanna ar san bhean eile, ach ar siise agus Neill ag tuairt an airgid de, ach bheidh sé andeachar iad a chuairt le chéile. Fág fum sé ar san Neill, so chróig mis sé dit é, feiceigh tú féin. Níor cheap Neill é a rá,
Níor cheap sí é a dhéanamh ach bhí an naimhidh ina gcár agus é á gréasa. Bhí sé ag fáil an ceann is fearr orthaí. Má dhéanann tú sin dom sa an bhean, deann lá a fhád is a bhharas mé nach a bróch mé padair do hon. D'imigh si. Chuaigh Neill siar sa seomra bhí ar a chreata. Cheap si an sean clócha a chur orthaí le dul chuig affran na hocht, mar a rinne si le 8 mbliana na 10. Ach nuair a rug siar an glócha lena chur orthaí féin, dásc si a bhéal. Chas si an clócha uathaí a rís agus d'imigh lé suas an staire. Hí si ar an gcathaoir mhór chus na fuinneoige, dhearc si an ann ar cheach an Ciarmhánaigh. Bhí an scoláire óg sa seomra hail agus é a chur lón agus dléas bris de cloch i mála. Bhí a máthair ag doras an tí. Bhí Neill go smuointeach agus í ag féchant den ann ar an mirt hail, amach sa seomra hús an staire, an mháthair ag a doras. Ach pé smuointe bhí ina ceann níor nach díocht ina gnúis iad. Ní hialfa orthaí ach gur ag fáil bolle an bhuasc a bhí si. Ní hialfa orthaí ach gur ag éisteach leis an ngadaí dubh ag crónán a bhí si. Bula clog an affran, ní éirí Neill, ní dhearna si ach a béal a áisceach. Tar éis tamil, d'airí si de ghet. Chuaigh si chuig an scáthán a bhí os ceann an tintáin agus dhearc si orthaí féin ann. Chris si a cheann. Ó táim ró cheann ar siise lé féin, níl sesin ach 8 mbliana na 10. Dásc si a béal a rís, dan si achar beag ina seasamh mar a bheadh si ag éisteach le rud éigean. Thuig si cosméig, cheas si a rís, thuig si cosméig eile agus si a slé. Rug si ar an sean chlóca sróil a bhí líaglas leis an níos. Rug si ar an hata beag dubh a raibh an cleite éin ag éirí an orde go pécach as, agus chur si orthaí iad. Bhuail si amach ar an tráid, ach má bhí daoine i gcathair na drí uisce nach neacaigh go gobar go bhfeicidís Neill a go bháil thar an doras agus í ag dul ar an affran, bhí idir deireannach an maidin seo, mar ní acadar í. Dá méadí si ceann sráid a bige in aice leis an luch, déchadís Bain bheag thuamh a raibh sean clóca orthaí a bhí líaglas leis an níos, agus hata a raibh cleite éin ag éirí an orde go péchach as. Agus decadís an bhean bheag seo ag dul isteach i deach na mná a thug an bart cúthaí ar maidin. An ihe chéine, nuair a dúnach an siopa, bhí Neill ag an bhuineog, chunig si beirt air ag go bháil an tráid, agus an gá bháile ar úmpar a chu. Bhí an scoláire óg ar dhuine a chu, agus níor scar an fearr eile leis go raibh sé ag an doras. Fearr na mná úd a tháinig cúthaí ar maidin a bheith an fearr eile. An tatas a bhí ar námhí a dáin tamil a bhruach an uisce a ragla go méid sé ró uair agus nar áraigh fuair chorbe nuair a bhí sé istigh. Sin é an tatas a bhí ar Neill nuair a chonig si an bhirt úd i bhochar a chéile. Rinne si gáire, agus má gúisigh si sean cháit an ihe sin, ní le géir gáil a gúisigh si í, bhí an bua ag an navid. Bhí dúil mhór ag Neill I maine gabhar, gach iladónach sa mbliain, bhuailg si amach I níag affran ar a héindeag, agus héic si siar an bóthar le taobh an lucha. Bhíoch an sean chlóca sróil orthaí agus an hata a raibh an cleite éin ag éirí an orde as go péchach. Bhíoch scá fearrtha ó sa ceann nuair a bhíoch an bháisteach ann. Bhíoch an ceann céanna ó sa ceann nuair a bhíoch teas mór ón raon. Focail in ní labhróch si le héine ach í ag imeacht rompaí I gcónaí go chrochadh si teach bog a bhí le taobh an lucha timpeall is 2000 go le ó chathair na drí uisce. Bhuailg si isteach ann agus dólach glunne baine gabhar. Dá maimsir wathe a bhí ann chrochadh si an chathaoir taobh an muid an doras, dánach si tamil ag féchant ar na báid ag glúiseach thairsí agus dólach si glunne eile de bhaine.
Is om mi ba díobh a haga go dír ann, agus is om mi glunne de bhaine gair a dultaí sa teach, bheog, úd le taobh an lucha. Is om mi glunne de bhaine nor hánig ó éon gair a dultaí ann freisin, ach go míoch aithne ag fearantí orthú siúd a dul é. An chéad dónach eile do raibh Neill ina sí taobh muid den doras, agus í ag ból an darna glunne den bhaine gair, chonig si gá bhád bheoga agus í iad equivalent. Ní raibh geachtar de na bád ach éon air amháin. Bhí an fear a bhí I má díobh mór torthúil láidir, fear ó cuil a bhí sa mád eile. Ach go fear agus go cliste an fear omrah é ná an fear mór. Bhí a raibh ann ag féchant ar an mirt, cuideacha ag ceapa gomach an geal ag an bhar mór, cuid eile I rá go naoch leis an bhar chuil cliste. Dairóch freisin morach gur bhris sé ceann den na maidí ráimhe agus é ar aghaidh an tí bhéag amach. Tháinig sé dír, tháinig an fear airle I dír freisin agus bhuailad ar beirt isteach sa teach beag. Deithnig Neill iad, an scoláir a óg mac an ciarmhánig agus an comrádaí a hail sí féin dó a bhí ann. Cheap an scoláir a óg go bhéadach sé maidí ráimhe a fháil ar íosach ó air an tí, ní a bhéon cheannaige. Chí an bhirt air taobhistí gnách an doras, díread ar baine gair ar air an tí, bhí sean nachanna ag siúd ar an bhar mór. Má bhí dath an baine ar an deocha fuaidar, ní balla an baine a bhí uthí, dólad ar an dara glunne de, dól an fear mór an tríú cheann. Ní ach an Neill iad ach bhí si de taobh an muid, a chúla si gach ar a dúradar. Mar gur chluise an maidide orm ar san scoláir óg, bheadh an geall agam. Bheadh ach drochrath ort ól ceann eile, tá an lá brothalach. Ní ólthach ach ní acha tú an cloch óntaach seo a fóras in uamh an atig. Leach linne, bíoch leach linne agat, agus be mí gemacht ar san fear mór. Bheadh an cloch seo ar san scoláir óg, ní achata sa lehéad riamh ceanna. Is cosúil leis an cloch air í, ach Hialfá go bhfuil cuid den bhíonach na cluiche íal intí. Féach na mílte míle bliain ó hin bhí an cloch sin I mrinn na talún. Ba ceann eile gamsa tá an lá brothalach, dul sé glunne eile I raibh is ag Neill ar ól an scoláir óg an tríú cheann. Mar ól féin facatas de go raibh a há aige nuair a tháinig sé amach. Nuair chonig an fear mór an bhean a bhí ina sí taobh muid an doras bheannig sé de. Bhí aithne maithaige orthaí. An bhaile tá tú ag dul ar seisin, se ar siise. Bardaigh teacht in éana glunne sa mád. Chúig an trúracha in éon bháid, an bhirt air ag omrah agus ise ar an stúr. Bhí an béal feisce go dainaice agus í ag féchant ar an bhar óg. Ní raibh si a mád ó bhí siar an loch an lá fadó le na hathair. Sula rugach sin. Ní raibh isacha céim mí á a bhí orthaí go neacaigh sí lo. Dhearc si ar an bhar óg úd a bhí ó sa chóir amach, an fear óg úd a bhí ag gemacht uthí agus ag drana lé le gach buile omrah dá dugach sé, agus gá chúil ghlasa a bhí ina ceann. An méadís có lonrach síalseach morach an brain a dul sé, nach a geth a bhí an chaint. Nach é a scríochach an leabhar tábhachtach fós faoi chlocha an cheantar, níor éiad Neill gan féchant air, nach raibh sé ar a aghaidh amach, nach é a bhí cosúil lena athair agus é gemacht uthí agus ag drana lé le gach buile omrah, agus an luch ina scaháin airgid sínta amach uthú a gach taobh. Ach ní raibh éon bhréan óilta ag an athair an lá sin. Cheapfá go raibh bréan óilta ag Neill féin leis an lasar a bhí ina gá súil, agus leis an lisne a bhí ina lecin, agus an glí a raibh an hata úd a raibh an clete éon go péachach ann ar leataobh ar a ceann. Rug mór báistí orthú sula raibh siad a dír agus fluchach an trúr.
Nach orm a bhí an dí céile gur ligus dit an buidéal a chur I bholach orm maidin sa an fearr mór, tá muid floch go crackan inis. Ar gáil I dír dóibh chuig an scoláir ó go sean bhád a bhí caite ar bhrúach an locha, lean an bhirt eile é, thóg sé clár a bhí I gceann an tean bhád, agus fríthach buidéal an mhuar faoi, bhain an bhirt airth lo gach. Bhí an clár ar an talamh ag cosa Neill, ar an taobh íochtarachta chonig sí litracha a gearra le scéan, dhearc sí go churamach orthú. MKNB 1888. Na litracha a bhí ar an glár. MK I Mícheál ó Chiarháin I Méarla. NB I Neill bhrún. An lá ar cheapadar pósa, an lá a dhearadar na litracha seo sa chlár. An lá uad a raibh an loch ina scáthán airgid agus é sínta amach uhu ar gach taobh agus blá na hóige ar an murtacha. Chaisí an chláir isteach sa loch agus déach ar an mirt a bhí ag ól. An ihe sin nuair a bhí Neill ina sí ag an bhuineog a chur isce ar na blandaí, dhearc sí an ann ar cheach an chiarhánig. Ní hé an scoláire óg a chanig sí sa seom ra hail ach go bháthair agus ag síle na súl. Ní raibh mí caite go dog an scoláire óg cuairt ar Neill. Bhí an ihe ag titim nuair tháinig sé, agus hialfá go raibh agla ar go bhheictí é. Bhain sé brás léad as sa fócha. Tá roinnt airgid uam ar sesin le haig leabhar cinnach. Déach Neill ar an rás léad. Ceann luachfar a bhí ann. Ó Mícheál ó Chiarháin dá bhean bríd de focail a bhí scríofa ar taobhaisteach. Ní raibh an teargad ag mo bháthair le tuairt am inniu ar sa an fearr óg, bégan de cíos ráite a íoch. Thug Neill 3 font dó. Bíoch is nach dúrthach sí pingin do dhuine eile dá méach anam gheartha ina bhrá sléad. Tuigh mé ina chuine ag gceann cúpla lá ar sesin. Nuair a dúnach an siopa an ihe sin chuig Neill suas an staire. Hí sí sa gahír chus bhuineoige. Dhearc sí an ann ar cheach an chiarhánig. Chanig sí bríd sa seom ra hail. Chur sí an brás léad ar a láimh. Thosaigh sí ag siúil an ann is an áil. Bhí sí choratha go mór. Thosaigh sí ag labhart lé féin. Nach di ba chóra dó an brás léad a thuairt I dosach. Nach dit a thuairteach sé é mar a chosach a bhríd ní rúháin. Bula is ag an té atá ag tuairt an éir a nacht gur ar má láimhse atá an brás léad sin a thug sé dá bhean, má tá is bhfuil olc air. Bhí sí ag an bhuineog, dhearc sí an ann, bhí Bain sa seom ra hail. Tá is aige é a bhríd ní rúháin ar sa Neill, agus is fearr leis é a bheith ar mo láimh ná ar do láimhse. A bhí híal I chearháin, nach ar mo láimhse a bheith sé ó hús mar an dréach a chur siise ort. Túr chórtha dom a bhí híal I chearháin, gur álaigh a bheith an scéal mar a méachí. Túr an chórtha dom a bhí híal chrí agus beag mé sásta. Ní bhachaigh méle do wach, churthaigh mé ar bhealach go leasa é a bhí híal, ach an chórtha a thuairt dom. Cheap sí gur áirigh sí an brás léad an trom ar chéile láimhe. Ba ghóí lé gur raibh an sean teach ag cratha, gur áirigh sí an ghearrscéalta é ag luas go mór faoi. Tháinig an cat mór dómh trasna an urlóir agus an eiribal in áirde aige. Chuimil sí é féin de chus Neill, gheat siise. Dóbar dul I lige. Hí sí ag an bhuineog go ríis. Ní raibh duine ná deoraí le feiceáil ar an tráid. Bhí sé ag dul in éireannas. Anis agus a ríis héach fearr thart. Mar an álach ag dul chun a linge nó bádóir tar éis teachta dír ar hílan na híthe. Déachach Neill an ann ar cheach an chiarhánig ó am go habham, agus déachach sí aig man ná ag an bhuineog.
ach nuair a déachach an bhean hawl an bhean a bhos héach siar leat taobh. Nuair a déachach an bhean a bhos a rís bhíoh aig na mná ann, agus ag féach an suas an tráid agus síos an tráid gach ré uair. Sa deire thula an bhirt bhain cheol. Fear a go bháil ann na bhí ann, dhearc an bhirt amach, chonacadar a céile, ach níor haring ceachtar díobh a ceann siar, bhí an ceol ag dranaló I gcónaí. Taitneamh ar beirt an glór, chonacadar beirt an scoláire ó cúthú agus gá héamh na sráide aige. Chur an ban hawl chortha na crise ar hí féin agus dimig ón bhuineog. Níor imig an bhean a bhos go bhacaisí an beirt ag an doras, an mach agus an mháthair ag iarraí amach a bheala isteach go bhaile. Agus ní ihe sa seachtain ach gach éile ihe a bhíoch an bhirt bhain ag feitheamh go dagach an fear ó go bhaile. Rás léad ar láimh duine acu, bolla an bhuisc cúra ina strón agus cat mór ar ghúlan, an orchóid ina crí agus súlacha go méid sé níos óta ag teach do bhaile dó ná bhí an ihe ribhe. Aig bháin ar an duine eile agus súl le dia aice nach méid sé I bhfad go dagach amach. Nuair a déachach an bhirt bhain a chéile, is í an mháthair a héach ar leat taobh. Ach nuair a clúnadís an ceol ag dranaló, dhearcadís beirt ina thró, agus décadís an scoláire ó chúthú agus gá héamh na sráide aige. Ba bheag an ard a bhí ag an scoláire úd ar a chuid leabhar ná ar a chuid cloch faoi seo. Ba bheag an ard a bhí ag an man úd a míoch an cat mór dámh ar gúlanacha ar affran a hocht. Ní héach sí ar éon affran ach affran an dónaí go bháin. Ach bhí Neill gan an bras léad ihe. Chúig sí isteach sa siopla na áil, lena chur orthaí go dtuchas sí scatamh ag an bhuineog, ach ní raibh sé ann. Chórtaigh sí chaol sa bhos, ní bhór sí an éon áit é. Mar a bhór sí an bras léad, fuair sí scían á de cham a raibh a leathlan briste inach an bhosca ina míoch an bras léad a deisce aice de ló agus a bhí an scían. Bhí barúlacha cé a chaile, agus an té a chailí is é a gcuid an bras léad. Thug sí an scían á de cham donna sí huir. I gceann gá lá gabhach an scoláire óg. An ihe ar gabhach é bhí Neill is seomra beag ar chúlatí, agus ag féchant an raibh éon ní eile cailte aice. Is am I Scéal a bhain leis na hairí úd a bhís ó scóir na mná bige. Bhí star ag buint le gach ceann a nocta dit cuid wat an tríal a bhí ag na bucht I gcathair na trí isce. Bhí an áit in a racice nuair a bhfuil máthair an scoláire óige isteach. Bhí úna ar Neill. Ní raibh isacha céin chuí a dánig sí isteach, mar cheap sí go raibh glas ar an doras aice. Ní raibh isacha ach irid gur gabhach an scoláire óg. Cha an mháthair ar gá glúin I féin ó scóir na mná eile. Ó ná déon gadaíde ó scóir an tíl ar siise. Ná habair tada in aig ó, ná habair, bheadh sé náireach a rá gur chuid sé é, gur níor chuid mo wachsa tada riamh, ach bhí náire ar rónsa nuair a fuair amach go raibh an bras léad imethe. Bhí náire ar go híalann se gur díal se é. Thugus an tarigad dó lena thuairtid, thugus dó trí thuairach. Ach dóil se é, aber ná chuid se é, aber go dug tú féin dó é, aber rudidir be ar Sunday agus na maidne, a bhich mo chrí istich féach an bháil atá ortanach agus gan é ach ní mbliana déag. Bhí graim ag an máthair ar dhúna na mná eile ar nós nach nimóigh sí uthí. Bhí an bhean eile ag féchant ar aig bháin cráite bhí híos fuhí. Dáisc sí a bhéal. Bhí do bhach sách sean a bhrí ní rúháin ar san bhean eile le mo chuidse a gcuid. Do chuidse a gcuid ar sa an mháthair,
Bhí si tí an brasléid a thug Mícheál ó Charaháin domsa a rá, chuimnig si hí féin in ann. Se má chuid se a chuid sa an bhean eile, nar thugus airgedó íosach Thug, ach bhéarthach mise de chuid airgad dit, bhéarthaigh mise 7 nuair a 10 dit é, bhéarthaigh mé a bhfuil agam dit, ach ná chur sa brisún é, ná chur agus bhéarthaigh mé dit a bhfuil agam agus má bheannacht leis, rachigh mé ar lorg na déarcha. Híal an bhean eile imacht, ach bhí grain daingan docht ag an máthair arthaí. Ní raibh sa seomra ach Kindle, ach decha Rogha Scéal ar an mala Bain ar an gúil. Bain ar a glúine agus í ag luasca an nána san náil, an bhean eile ina seasamh mar a bheith cúile ann, agus í ag dearcha a nuas ar an man a bhí ar a glúine. An ghaí a níor a tháinig isteach ón muir mhór thar an gúin agus thar sráid na chathair na drí nisce. Bhí sé ag déanamh sport de féin i simné an tí mhór úd a raibh déanamh teach Spáin ag air. Thugus airgedó ar an mrásléad, thugus airgedó ar mo chud féin sa an bhean a bhí ina seasamh, agus bhí fuinmh na glutha a níor ina glór. Ach dá méach an té atá faoin gré an seo ina lár a nacht a bhrí ní ruáin, déon seoach sé dúin gur domsa bachóra dó é a chóirt I dosach, agus den seoach sé dún gur domsa a chóireach sé é mar gur chur tosad tríocht ar a bhríad ní ruáin. Gheat an bhean a bhí ar a glúine, bhog a graim beagán. Bhí an cneabharacht I grí do bhic ó hús a bhrí ní ruáin sa an bhean a bhí ina seasamh. Agus ní as na clocha a bhuair sé í, nó ní óna athair a thug sé leis í a bhríad ní ruáin, cé a gcuid an fearr agus é ar tí mé a fósa a bhríad ní ruáin. Is mí lá le 9 mbliana 10 a dúras lam féin ach bhainhin ar mo thuanas faoin gré go bhfeiceann an bhean a rion an gníomh sin ar a glúine os mo chóir sulla bhain an Scéal. Anis a bhríad ní ruáin. Bhí an mháthair ar tí éirí dá glúine a thug si éon éachant amháin eile ar an man a bhí ina seasamh. Ag impi orthaí amach a thuairte, ach bhí an béal faiscithe a cé siúd agus bhí beor ina súile. Thosaigh an ghaí an éir ag fadaíl agus ag déanamh sport I simné an teantaí. Is beag nar muachach an Kindle. A bhicín sa an mháthair agus bheith trua ag aine de le méid a bráin. A bhicín ar siise, ná chuinnig uaimé. Ach bhí crí clocha sa man eile an oíche úd. Bheadh sé chomh maith dit a bheith ag caint leis an mala ar siise agus thug si a drimde. Gan an mháthair nóméid beag ag féchant orthaí. Gur an malach na máthair a chail a chláán wach ort ar siise. Go lena sé sa slíal seo thu agus go raibh sé rót sa slíal eile agus amach lé. Iar chur an bhean eile chuirde, thosaigh an ghaí a tháinig a níor ón muir mhór thar an gúin agus thar sráidna na cathrach ag fadaíl agus a déanamh sport sa simné. Tháinig si a nús tríd an simné agus siúd timpeall an uirlár í go ngeacha si amach ar an doras a fágach oscailte. Muachach an Kindle. Ráite presúntacha a chura ar an scoláir óg. Churfaí a thuile ar marach go dánig sé amach lá na cuairta nach raibh aine I seo in Neill an lá a ngeach sé ann leis an airgid a thuairte agus an brasléad a fháil. Go bhacha sé ar leath taobh é, gur sciobh sé leis sé gan chuimhnimh ar féin agus go raibh agla ar fille leis. Bégan don Neill a admhachtáil go mbíodh sí féin a chaitheamh dtíthe ag an bhuineog. Ach níor chaisí a thuile é, agus níor chaisí an ngúna a bhí orthaí an oíche úd a rís chaoithe. Bhí lorg méir na mná eile ann. An lá ar tháinig an scoláir a óg as an brisún bhí báisteach mhór ann.
nuair a dúnach an seap a chuig Neill suas an staire, agus hí si ag an bhiniog. Bíochas nach raibh de cholas sa seomra ach a dánig isteach ó lóchran stráide a bhí ag Cornáil an tí. Bhí bolla an bhoscinna srón, bhí an cat mór ar a gúlan, agus é ag iarraí a bheith lácht lé. Dhearc si an ann ar cheach an ciarháin ag a ceacha go bheiceach si an scoláire óg sa seomra hail, ní rá sé ann. Thug sé cuairt ar chara leis bíochas go raibh a bháthair ag iarraí ar fannach sa maille. Ach gheall sé de nach bhanach sé a bhad agus nach liceach sé deor thar a bhéal. Bhí is ag Neill go méach sé sa seomra dá méach sé sa maille, dhíbar si an chatmhór. Bhí cinál agla orthaí go dul sóach sé ag ól a ríis. Bhí sásamh buinte amach aice, chur si amach sa brisún, chur si an máthair ar a glúine, ach ní éadach sé a bheith ag ól, beidir go neacaigh sé a chola. D'éirigh si, bhain si an brasléad as an mosca ina chur si é an lá ar thug na síomhhuiir de é. Chúig si chuig an bhaineog agus dhearc si an ann, agus an brasléad úd a thug Mícheál a chiarháin na súl glas dá Bain ina láid aici. Dan si tamil ma ag an bhaineog ag féchant an ann. Bhí si chorathe go mór. Lasa solas an seomra hail, chonig Neill na leabhar agus na pápéir agus na clocha a dag an scoláire óg ar a mórd. Níor choíoch iad an adas a bhí sé sa brisún. Chonig si bríd ní ruáin sa seomra agus í ag an macht an ann is an áil gan fuisamh. Chonig si ina sí ag an bhaineog í agus í ag féchan suas an tráid agus í ag féchan sias an tráid gach ré uair. Chonig si a haig bháin chráite ach nuair a deachach an bhean hail í dimóch si ón bhaineog. Agus nuair a deachach an bhean na bhos ag amachtaí, bhí ag fánn mór orthaí dul chuithe, an brasléad a bhí ina láimh a thabhairt de agus an maithúnas a iarraí orthaí. Ach ní dheachaigh, bíochas go raibh an fua a bhí ina crí clíte aici. Thosaigh clog mór na cathrach a búla, a hain, a dó, a trí, a haindeag. Chóir an bhirt bhain agus dhearcadar amach, níor haring aine a ceann siar. Bhí an bháisteach mór ann agus an ghlaí a níor á tomáint rimpi, trí chráid na cúnga na cathrach, dí cipíní agus pápéir agus brúscar eile go bháil le fána na stráide. Chonig Neill píosa de chreacan óráiste ag go bháil le fána thar an lóchran stráide a bhí a Cornáil an tí. Thug si gach a thabhairt faoi deara má bhí si a chuirí féin. Bhí solas i mórán fuinneog eile sa tráid ach bhíidir ag dul in éig de réir a chéile. Thosaigh an clog mór a búla a ríis, a hain, a dó, a trí, a dódhéag. Bhí trua ag Neill don bhean hail. Chuir si an brasléad malathe faoin na sáil le satailt air. Thug si a rí sé, chuaigh si chuig an doras de ri le dul an ann chuig an meán hail. Stad si, dil si chuig an bhaineog, bhí an teann návid ina gcár fós. Thosaigh an clog ag búla a ríis, a hain, éon bhuile óháin, a chur an bhuile sin scanra i grí na berta. Bhí an bert bhain ag súil nach méach sé a bhad go bheice dísmach an éir úd a raibh an dá thúil chlasach rannmhara ina cheann trá, ach go bhí faoin gréifó gur níis. Tháinig an ghealach amach, bhí an tráid fliuch go síalseach agus go sláin ina dhéag na fearthanna. Thosaigh an clog mór a búla a ríis, a hain, a dó, gá bhuile, déach an bhirt bhain ar a chéile. Bhí beirt mar an álach i gabháil an tráid, chur an bhean hail a gceann amach tríd an bhaineog. An bhaca sibh má bhaca an áit ar bith ar siise, ach sur ó raibh amach go freigar a thuairt orthaí bhí si imethe ón bhaineog. Thosaigh an clog mór, a hain, a dó, a trí, déach an bhirt bhain ar a chéile. Chúlaidir torann airgin, chuidir beirt clúas orthú féin, ceir de bhí ann, bhí sé go drána ló. Ach ní raibh ann
ach gíoscán trocaile, chuaigh sé idir an dá cheach agus bhacatas don bhirt bhain go raibh an tománaí ina chola agus an dá chapel a géirí a bheith ag déanamh bailach a bhaile. Bhil a lucht déanta isce bethe an trocail. Thosaigh an clog mór, a héan, a dó, a trí, a cethair, déach an bhirt bhain ar chéile. Tháinig feann cúthú ar an mhuí an air. Chanig siad an scoláir a óg ag teacht gá héamh na sráide aige. Cheas sé ceann na sráide go ligach sé an trocail thart. Bhí na capal ag amach go rion réig, híal sé donna lán trasna na sráide, sciir sé, scrad an bhirt bhain, bhí an trocail ina mbolach. Deirtar i gcathair na drí nisce, go méid sé beo fós marach an píosa sin de chreachan ó ráiste ar cheas sé air, agus dóigh le daoine eile go raibh sé tuirseach dé féin agus dá híal. Feictar Neill ag an bhuineog fós, an cat mór góth ar gúil ina cé, agus an bolla an bhuisc ina srón, ach nuair a échann si an ann trasna na sráide cúinge, ní échann si aine den na cearháinnig sa teach hail. Táid ile ina lí an éon uí amháin I relag léamh óin. Agus sin é an scéal faoi Neill.